Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ekalesia e Mikisi Samoa, e pele oe i le lotu. O maia se i ka ko momoli la au i fuga. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia faatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia faatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua. maua lea ua mataina Ua tini pa o le uto Malo tausala Aue Aua lava ne ia te i matou i o vae Aia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu Aua o oe o le tupu o tupu Le mataisau oe o mea uma Ua papatiso ai le Metotisi I faamanuiaga Malo o le masuisui Le faatoatoa i le galuega O lea ua toe nei o se aga Taunuu tā moomooga I le faitauga o le 2000 Le 2000 tausaga o le alofa Samoa se i sisia e ia Le fua o le saolotoga Malo o le masuisui Le faatoatoa i le galuega O lea ua toe nei o se aga Taunuu tā moomooga I le faitauga o le 2000 Le 2000 tausaga o le alofa Samoa se i sisia e ia Le fua o le saolotoga Aue Aua lava ne ia te i matou i o vae Aia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu Aua o oe o le tupu o tupu Le mataisau oe o mea uma Ua papatiso ai le Metotisi I faamanuiaga Aua lava ne ia te i matou i o vae Aia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu Aua o oe o le tupu o tupu Le mataisau oe o mea uma Ua papatiso ai le Metotisi I faamanuiaga Osana, ia le Atua. Ia, fai ia lou faatauvaa e fai ma sui o le susuga i le faafeagaiga nei a Faunu, tainane foi le susuga faatonu ia ia Beretta, ia avatu ai se faatulima ma se faatalofa o le polokalame o le Laoai o le Tupu i lenei itula afiafi mai le auaunaga a le Global Kingdom TV. Faatalofa atu ai Samoa le atunuu pele, ia utu tele mo utu taulagi. Amen. Ou te taofi ia o le a le oo lava se faamatalaga i paia ma sa ona o Samoa o le vao filifili o le fue lavelave. Amen. Ia o le ao mamala o le i'a e viivia. Ae tau ina ou faapea atu, matua ia le tuu i le auauna totofi a le Atua, i le susuga i faafeagaiga, ia, o ao faalupega, o tafai o le talalelei, ia, o i latou o lo o talaiina le talalelei o le Malo o le Atua. Amene. Faapitoa lava le faatalofa ma le faamalo, ia, i uo ma paaga masani o le polokalame o Laoai o le Tupu, aemaise le auaunaga a le Misiona a le Global Kingdom TV, ona faapea lea, malo le soifua manuia, malo le tuufolau lelei, faafetai i le Atua i avanoa lelei ua maua, ua mafai ai ona tatou tapai foi ua e silasila mai ua ma vaavaai atu ai i luga o galugalu upega tafailagi. Ia, ae faafoia le viiga i le Atua. Amene. Ou te fiafia foi e faatalofa atu i lau susuga faafeagaiga Faunu, malo le soifua manuia. Malo le soifua i lau susuga. Malo. Ia, o manatu lea, o lea lau taitai nei tatou se talo lenei afiafi. Ia ona tatou faasolo ai lea e ala i le polokalame o le laoai o le tupu pei ona i ai lenei afiafi. O matou Tama e o le lagi, e paia, e paia, e paia lava lou suafa. Ia oo mai lou malo ma ia faia lou finagalo i lenei lalolagi, pei lava ona faia le lagi. Vivii fai ae o matou loto ma o matou agaga i lau afio, i lou alofa tunoa, i lou alofa taumulimuli, i lou alofa mutimutivale, o lou alofa tuuavanoa ia te i matou. Faafetai tele lava Tama i le soifua i le ola o le malosi, faafetai i lau faamalologa, faafetai i au faamanuiaga, faafetai i lau upu o lau Afioga Paia, i taumatauina ai lo matou savaliga faaleagaga i ou luma. Talo Tama, agalelei oe Tama i le alo ai o lau upu ma le faasoa i lenei afiafi. Fesoasoani mai oe Agaga Paia o le matou fesoasoani sili. E te faapupula, e te faamalamalama, e te faatalauteleina lau Afioga Paia i o matou loto. Faamanuia foi si o matou atunuu pele o Samoa. O ai lava se o lo o maimoa silasila mai, e pai atu ai le mana o lou Agaga Paia. E ala lea i le upu o le talalelei o le a matou faasoaina. Faamanuia oe Tama i maua nei, faamanuia i e o lo o maimoa mai. Ia amata oe nei polokalame si ona faaiuina. O sese, faamolemole, faamagalo i matou. Amen. A ia tumau ia te oe le viiga nei si o le faavavau. Amene. Amen. Viia le Alii. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Momoli atu le agaga faafetai i lau susuga i le faifeau, talosaga molia foi. Ia aua foi le faafeiloaiga o si o tatou atunuu o lo o maimoa tapuai mai, aemaise foi le faasausauga i lenei itula o le afiafi. Ia, o le a tatou o loa i le tatou polokalame. O le O le mataupu e 14 o le lua le Nofoaiga a Tupu, lua le Nofoaiga a Tupu o lona mataupu e 14. Ia, manatua foi Pastor, ua sa ou faalogologo lava foi i le aufaigaluega mai Wellington, a, manaia o le kilivaiga o le mataupu 13. Ae, ae sa lilo foi manatu le galuega foi lelei na fai e Avia, le tama o Asa. Amene. Aua o le amataina o le mataupu e 14, sa tatou tulimatai lava le filemu lea ua i, i Saigata, ina ua soloai mai Asa i le nofoalii. Amene. O le O se faamanatu foi lea ia tatou, sa tapena foi e Avia lona atalii e ala i le mea sa, sa tupu i le mataupu 13. Amene. O, i le mataupu la lea 14, Pastor, e i ai lava nai vaega e, e tatou te tilotilo foi lele i ai e, e taulai i ai le tatou mataupu i le afiafi lenei. Amene. O le, i le fuaiupu la, i le mataupu la lea Pastor e mafai ona faitau mai le fuaiupu muamua e tau i le 5? Ia. Faamolemole. Ua taoto Avia faatasi ma ona tamā, ua latou tanu foi ia te ia i le aai a Tavita. Ona soloai ai lea o lona atalii o Asa e fai ma tupu. O lana nofoaiga sa filemu ai le nuu i tausaga e 10. Amen. Ua amio lelei ma amiotonu Asa i luma o Ieova, lona Atua. Amen. Ua aveeseina e ia o fatafaitaulaga i atua ese, ma mea maualuluga, ua ia nuti niniiina foi tupua, ma ua vavae i lalo o tupua o Asaira. Amen. Ua ia fai atu iā Iuta, ia saili iā Ieova le Atua o latou tamā, ma usiusitai i le Tulafono ma le poloaiga. Ua ia aveesea foi o mea maualuluga ma tupua o le lā i aai uma o Iuta. Amen. Sa filemu le nuu i lana nofoaiga. Sa filemu le nuu i lana nofoaiga. Amene. Manaia ia o le manaia ia o le faitau lea. Aua o le faitau lea o lo o o lo o faailoa uma mai ai ni vaega taua. E uma loa le fuaiupu e 5 o le o le aogaga o le mataupu lea. E ui lava i mea sa tutupu ina ua uma le fuaiupu e 5, Ae pei o le faatumutumuga lea o le, o le mataupu. O le mea muamua, ou te faatauaina le upu lea o le reformation, po o le toe, toe tuufaatasiina. Ia le Toe faia o se mea sa fai, ona leaga lea, ae toe fai, ina ia toe faalelei. Amene. Amene. O lea ua talanoa i le viiga o le Atua. Lua, ou te fia talanoa i le upu lea o le realigns, po o le rely, faalagolago. Faalagolago, o lo o talanoa i le o lo o faalagolago i ai o ai? O le Atua. O le tolu, o le tāua o le faatuatua. Praise the Lord. Tāua tele le faatuatua. Aua o lou faatuatua, e te faatuatua i le mea e te le o vaai i ai. Amene. O le uiga lena o le upu faatuatua, o lona uiga, o la e i ai lou faamoemoe. Amen. Amene. O le faamoemoe lea, e mafai ona e rely i ai. E mafai ona e faalagolago i ai. Amene. Praise God. O lona fa, o le obedience, ia lea ua talanoa i le obedience, o le obedience e sau mai le a? E sau mai le mea foi lele o fai o le faatonuga po o le poloaiga po o le tulafono. Amene. Yeah. A fai atu le faatonuga, o le a le mea e fai? Usitai. Ah. O lea la ua talanoa i le tulafono. Amene. Yeah. O le a la le mea na maua i le nofoaiga lea a Asa? E leai lava se isi mea na maua o le a? O le peace po o le filemu. Amene. O le filemu. Ae fia tausaga? 10 years. Ae o le filemu lea, fai mai o le filemu na, na foaina mai e le Atua ia Asa ma le nuu. Praise God. Amene. Ae le i amata mai e i le filemu. A tatou vaavaai i ai i le mataupu e 13, Pastor. Leaga e le teitei tupu le filemu lea i le nofoaiga a Asa. Amene. Manatua, ae le i soloai Asa i le nofoalii. Sa tau e lona tama o Avia le taua ma Ieropoamo. Manatua na tau le taua. Pe a e alu e toe tilotilo i ai, lea na talanoa ai le aufailauga po o le po o susuga foi i faafeagaiga mai Wellington. A, manaia o le aumaiga. O, o le manaia la o le, o le taua lea, o fea ni taua e, e fai le taua ae fautua le isi, le isi taitaiau, le isi taitaiau. Amene. Leaga sa fautua Avia le tama o Asa iā Ieropoamo ma Isaraelu. Amene. Lea ua tatou talanoa i le mea na amata atu ai le filemu o le nofoaiga a Asa. Amene. Fai mai la ia o, fai mai ia ia Avia, ia Ieropoamo, ia ma le nuu atoa fai mai, le fanauga Isaraelu e. A, mai le fanauga Isaraelu e, aua tou te tau ma le Alii le Atua o outou tamā, auā e le manuia outou. O le a le mea lea ua fai Avia? Lea ua lapatai, lea ua warn, o se lapataiga foi lele pe o se fautua. Auā o Isaraelu ma Iuta, E uso. E uso. E o mai uma iā Iakopo. Amene. E uso. O lea la ua fautua, matua lelei o le fautuaga a le taitai, a le tupu lea o Avia, le tama la lea o Asa. O le a la le mea na tupu iā Ieropoamo? Na oti. Fai mai ua le toe iā Ieropoamo se malosi. Amene. O le tala lea, Pastor. A ou tago nei e faatusatusa i le Kenese e fa, i le taimi o le auso foi lea o, lea foi ua tatou talanoa i le auso, o Kaino ma Apelu. E, e le manaia ia o le upu na ave e le Atua ia Kaino. Fai mai, le a le mea ua e ita ai? Fai mai, o le a foi le mea e te faaūū ai Kaino? Pe a e faia se mea lelei, e te le fiafia? Pe e te le faia se mea lelei? O gae taoto i le faitotoa le agasala. Lea ua warn, pei lava o le mea ai foi a Avia lea na fai ai ia Ieropoamo. Kou te le faiaina, kou te le malo, aisea? Leaga na kou te kau ma le Atua. Fai mai laia o le Atua ia, ia Kaina, Vaai, o gae taoto i le faitotoa le agasala. Fai mai, e uaʻi mai lona manao ia te oe. O le a le mea la e manao ai le agasala? E manao iā Kaino. Ae fai mai le Atua i le mea mulimuli, ae e te pule ai. Fai mai le Atua, e te pule i le mea lena. Amene. Ae le i faia e Kaine. E faapea foi Apelu. A faapea foi ia Ieropoamo. Amene. O le mea lava e tasi. E le i faalogo i se fautuaga. O le mea lava lea lea e fautua mai ai le Tusi lea. O le vaega la lea, o lo o faailoa mai ai, o lo o faailoa mai ai, o le nofoaiga a Asa, e nofo atu Asa i le a? I le nofoaiga, ua amata le filemu. A, ua amata aisea? Ona o le galuega na fai e lona tama o Avia. Amene. I le fuaiupu la muamua e tau i le 5, e i ai le mea na muamua lava fai e Asa. Ae le i tago Asa e reform le worship. E i ai lana mea na fai. Na amata lava le galuega a Asa iā ia, iā Asa. Faafefea? Fai mai, o le mea muamua, o lana amio ia lelei. Praise the Lord. Lua, fai mai, ma ia amiotonu. Na amata lava le galuega iā Asa. Tauga e amio lelei ma, ma ia e amiotonu i luma o fofoga o le Alii lou Atua, a, ae le o luma o maka o tagata. A lea na fai e ai? Lea na amata mea ia Asa i. Mai o lana amio, o lana amiotonu na ave i luma o fofoga o le Alii le Atua, ae le o luma o maka o tagata. A, leaga e i ai taimi, e, e, e kākou ke gao kākou ai ma le Atua. A, e i ai taimi, na e le faamaoni la ia. Amene. E i ai taimi faapea. Ae ina ua uma la ona fai e Asa le mea lea, na amata lava ia te ia, action loa le tamaloa. Oh, le i toe faatali. Gaoioi loa. Aisea mea ua gaoioi ai? Ua lelei lana amataga o le mea. Gaoioi loa fai mai a, fai mai ua aveese ia fatafaitaulaga, nukigiia ia tupua, vavae i lalo tupua o Asaira. Amene. Ae, ae toe alu atu ai ma le tala a Asa, fai mai, Saili le Alii le Atua o tatou tama. Lea ua uma ona amata e ia galulue loa tagata e ave i lalo mea ia mo le viiga o le Atua, ae toe fautua le nuu, fai mai saili. Saili i le Atua o tatou tama, ma usiusitai i le Tulafono ma apoapoaiga. A kou tatalo, pray to him only. Na o ia. A kou worship, praise to him only. Pastor? Ia le Atua, faafetai lau susuga foi ona o le talatalaina o le tatou mataupu e aua le faasoa i lenei afiafi. Amen. I le lua nofoaiga a Tupu lea mataupu e 14. E lua upu ia e pei e o le a le upu e le o lo o faamatalaina ai le tagata lenei o o Asa. O Asa. O le amio lelei ma le amiotonu. Amene. Ae fai mai le faa-Peretania, he was a man that did good and right. Amio lelei ma le amio tonu. Amen. Good and right. Amen. Lelei, tonu. O le faamatalaina lea o le tupu lea o Asa, tama lea, tama fou lea pulai mai nofo. Amen. Ae manaia le mea lea na e pa'i ai. Ona na fai e, e Asa le amio lelei ma le amio tonu i luma o Ieova. Amen. E le o luma o tagata. Amen. O luma o fofoga o Ieova. Amen. Ona i ai le tagata e amio lelei ma amio tonu i luma o tagata. Ae i le va ma le Atua ua le o lea. Amen. Ae faafetai au ia i lenei afiafi i le faitau atu. O le tupu lea o Asa, e amio lelei, amio tonu i luma o Ieova. I luma o Ieova. Amen. In the eyes of the Lord his God, he was a man that did good and right. E i foi la lou taofi, so o se kerisiano lava, e ao ona faauouo i vaega e lua. Amen. O le lelei ma le tonu. Amen. O le amio lelei ma le amio tonu. Leaga e i ai le isi tagata na o le amio, na o le, na o le lelei. Ae le tonu. Ae le tonu. Amen. Ae lou vaavaai atu i le amio ma le soifuaga o le nofoaiga a Asa, e o lua le, le amio lelei ma le amio tonu. Amene. Ou te manatu foi la o i foi tatou te aumai se lesona aua le tatou savaliga. Le gata e tatou te fiafia e fai le mea lelei ma fai le amio lelei, ae tatou fiafia foi e fai le mea tonu. Amen. Ma savali le amio tonu. Amene. I luma o Ieova. O lo o talanoa i le va lea o, o Asa ma le Atua. Ma le Atua. Amen. Mulimuliai mai la le va o Asa ma lona nuu, tagatanuu o Isaraelu. Ae i le va lava ia Asa ma le Atua, na te faia le amio lelei, toe fai le amio. Fai le amio tonu. Amen. Amene. E pei o i e faamatalaina ai ituaiga tupu lea ua tulai mai. Ia. Ia ua e manatua, e leai lava se isi e le sui pe a oo ina faaeaina tulaga. E mafai ona sui ai le perspective o le tagata ina ua seei mai ma faaeaina i se tulaga maualuga. Amene. Mafua i se a? Ona o le pule, ona o le tamaoaiga, ona o le mau mea. Amen. A o Asa, leai la. Ia vaai la i mea ia na uma, na faamatala mai lava e le tagata lea o Asa, saunoa ma Asa fai mai a, na sau lava le tagata lea aveese uma lava mea ia e faaletonu i totonu o le nuu. Amen. O talitonuga, o tapuaiga, o mea mamafa ma mea sese, ma mea eleelea o lo o faapena ona faaosoosoina ai Amen. ia tagatanuu o Isaraelu. Ea, aveese le tagata lea. Amen. Kupuaga a Asaira. Amen. Nga matuai saini a Asa mea ave i lalo. Nguki, nguki li. Nguki li. O tagata iloa le mea lelei, toe iloa lea. Mea tonu. Mea tonu. Reformation. Toe reformiga lea o le. Amen. O le Malo o Israel, o fea amata mai le Reformation? Sau mai le kupu o Asa. So, pese le soga na. Amen. Get ourselves right. Yeah. And then try and get others to get them right. Yeah. Ah. Yeah. So, nga muamua la siaki muamua e Asa ngai. Yeah. Mulimuli aʻe loa la ia. Tagata nuku ma. Amene. La i le la nofo ai ia Israel. Amen. So, faapai atu ngai. Manaia. Lelei ma tonu. Lelei ma tonu. Amene. Ae punga mai ai le filemu o le nuu. Ae tupu mai ai le filemu. Pei e, e, e le, o loo faamatala mai ai foi i Pastor mo mo le, o se taitai e lead by example. Amene. Ah. E, e, e taitai. Ma ana mea la e fai e fai ma faataitaiga i e o lo o mulimuli mai ia te ia. Ah, lead by example. Po o, o vaega ia o se taitai lelei. Yeah. Ah. O, o le isi mea, O le, o le taitai, ua matua trust lava i le Atua. A. I taimi lelei ma taimi le lelei. A, leaga o tatou e i ai taimi, a taitai, e i ai taimi e le lelei, ona feliuliuai laia o le tagata. A. Ke foi oe ae maulu nei i lalo o le sami ae vaai atu i le fee a pastor. Oi, se ese, ese lanu o le tama foi lele a. Vave le oso a ese le lanu. E faapena le tagata i le taimi e fefe ai. A, pei ua felagulaguai. A, ua, i taimi lea ua le lelei. Ae e tatau ona tutusa le taimi lelei ma le taimi e le lelei. Amene. Praise the Lord. Aua foi, talitonu i ai i le, i le mana o le Atua. A, aua o le mana lea o le Atua, e mafai ona provide. A, e mafai ona aumaia, aumaia ia te oe manatu lelei i taimi ia e le lelei ai. Taimi o faafitauli ma faigata. Ola, o le magagaia o ngā lesoga, a, Pastor. O, o lesoga ua tatou iloa uma, Samoa, a leaga o tatou lava ia e faapea, e felagulaguai. A, e i ai le taimi ua tupu mai le faafitauli, ua vave lau migoi, a ua galo na e alu i le Atua. E te toe mau mafaufauga ae, ua tuai. Amene, faapena. Ae aua ne i galo, muamua i le Atua. Praise the Lord. Muamua i le Atua. Acknowledge le Atua. Fai i ai. O oe e pule. E mafai ona e faamaloina le toatele ia te au, e mafai foi ona ou malo o au toatasi i le toatele. E mafai ona e faia uma mea ia e lua. Amene. Pasa, o le fuaiupu e 68, faamolemole. Se i ou paʻi ai le vaega lea a le Susuga River fuaiupu le 4. Lea na amio lelei, amio tonu. Ia ona aveeseina loa laia o fatafaitaulaga i Atua ese. Muamua aveese fatafaitaulaga i Atua ese. Amen. Ma mea maualuluga, ua ia nutinii foi tupua, ave i lalo le tupua a Asa, a Saira. Ona augani loa laia o le tamaloa, lea na e taua. Powerful. Saili iā Saiuta. Fai mai a, saili le Atua. Ma usiusitaʻi i lana Tulafono ma le poloaiga. Seek, seek God and obey his, his word, his law. Ia. Ae sau mai luga le, le faatonuga lea. Ia. O lou taofi, o le soifuaga lenei, e ao lava ona tatou afe i le Atua. Yes. E ao ona tatou saili malo i le Atua. Mafua i se a? Pe o i ina e sau ai le faatonutonuga. O le Atua e sau ai le faatonutonuga e agai ai le Malo ma lana nofoaiga. A le augani atu asa. Saraelu, Saiuta, saili i le Atua. Ma usiusitaʻi. Usiusitaʻi. Koe faia ma olo mea le o ai nofo olo i uta. So mea ia le manaia i le nofoaiga mai le aveese i lalo mea maualuluga, fatafaitaulaga i tupua, ae fai ia olo ia aai nofo olo i totonu i uta. Amen. Ia, ia, ia tausisi pea i le filemu lea. O le filemu. Amen. Ia i ai pea le filemu lea o le Atua. Ae koe fai mai ia, saili le Atua. Ma usiusitaʻi. Poloaiga o le Atua o tatou tamā. Amene. E le i faapea mai o le Atua o Asilei, o le Atua o tatou tamā. Tatou tamā. Lona uiga, e talanoa i le upu lea o le legacy. E talanoa i faamanuiaga sa asaina mai e e tuaa. Amene. Pei o i le pei e sum up ai le Ia. i fuaiupu ia muamua i le lima. Le nofoaiga a lenei tagata o, o Asa. Ia ae so o se nofoaiga lava ma le soifuaga lenei, e i ai lava faafitauli. Yes. E i ai faalavelave, e i ai mea tutupu. E ui lava e filemu, ae i ai lava le fili. Filemu le nofoaiga i tausaga e 10, ae i ai lava le fili e taumafai lava, e lepeti lava le, le filemu lea. Lepeti lava le, le, le soifua saili o le tagata i le Atua. Amene. Ma le taumafai o tagata e usitaia ma anaana i le Tulafono. Amene. Amen. Manaia le manaia le vaega na fai nei tagata. O le, o le tāua, Pastor. Ia. O le tāua, makaulia la ua, la ua lelei ana mea la e fai. La ua lelei, la ua uma ngā mea tonu, ua lelei, sau loa la ia fai le galuega. But, na toe foi lava ia, na toe foi lava Asa i le fautuaga lea. E le i tuu ai e Asa i i. Na toe pai lava i ai Asa fai mai saili i le Atua lo tatou Tama. That's right. A, ma usuisitai i le Tulafono ia mapoapoaiga. That's right. A, tusa o lea e fai mai ia, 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 le, ia le tupu, I am the leader. A, faataitai mai mea ia. Follow the leader. Follow me. Afai ua filemu le nuu, vai na ka'u mai lava le filemu o le nuu i le faaiuga o le fuaiupu e 5. Amene. Yeah. Matua filemu le nuu. Amen. Hallelujah. Ia, lona uiga e a? O le leader lea e trust i le Atua. A i ai se leader e le trust i le Atua, ia aua e ke, ke follow. A, pau lava le leader e te follow ai, o le leader e trust in God. Amene. Le Atua lea o tatou tama. Yeah. Amen. Praise the Lord. Ma pau lava lea o le Atua e mafai ona provide. E mafai ona provide e le Atua lea le need, le mea e fuafua i lou need. Amene. A leaga e tele taimi e faaletonu ai tagata ona o le manao tele i le need. A, ae le o le mea lena e manao ai le Atua. E i ai le taimi fai mai le Atua leai. Ke le manao i le mea lena e te faaletonu ai. A, ae avatu le mea lea, mo le taimi lea. Mo lou need. Amene. Leaga e oo lava ia Asa, na faaletonu. Ae le mafai ona tatou talanoa ai leaga lea e lelei atoatoa Asa i le mataupu 14. Ae sa i ai lava ona faaletonu e pei ona saunoa le faifeau a. Ae se i oo atu foi i lena polokalame, ia na tatou talanoa foi lea i le faaletonu po o le a se faaletonu. Amene. Ia le alii. Fuaiupu e 6, agai le 8. Ua faia e ia o Ai nofo olo i uta, auā ua filemu le nuu. Ua leai foi se taua i ia, ia te ia i ia tausaga, auā ua foaina mai e Ieova le filemu ia te ia. Amen. Ua faapea atu foi o ia iā Iuta, Inā tatou fai ia o ia a Ai, ma siosio ai i pā, ma olo, ma puipui, ma faamau faalava, manū o i tatou luma le laueleele, auā na tatou saili iā Ieova lo tatou Atua, ua tatou sailiili ia te ia, ua foaina mai ai e ia le filemu ia te tatou i itu uma. Amene. Ona latou faia lea, ma ua manuia. O au a Asa mai iā Iuta e 300,000 o e ave talipupuni ma tao, mai iā Peniamina foi e 200,000 ma le 80,000 o e ave tali talitā ma fanafana i aufana, o toa malolosi i latou. Amen. Amene. Ia vai na o le lua fuaiupu ae ese le umi o fuaiupu a Pastor. Ona o le tau faamatalaina o le mataupu, a lea ua nofo sao lava i luga i le 1 i le 5 le a, le aano. A, lea ua amata ona faamatala mai mea lea o le a tupu. A o le aano o le mataupu ia, lea ua nofo i luga i le 1 i le 5. O lea ua talanoa le tupu, lea ua talanoa fuaiupu ia e lua, ua talanoa i le tupu ua i ai le mea o le, o le faauuga. Ua i ai le mea e tau o le discernment. Ua talanoa i le tupu ua i ai le mea e tau o le reliance. A, ua faalagolago, ua ia te ia le faalagolago. E i ai le mea la e faalagolago i ai. O le a le mea la e faalagolago i ai? O la e faalagolago i le mea ua faamoemoe i ai. A, amene. Mataulia, o lea ua iloa e le tupu, Ua i ai le faiva o le Atua ia te ia ma le nuu. Amene. Auā, le a le mea ua ala ai ona iloa? Auā foi sa latou sailiili. Praise the Lord. Amene. Sa latou sailiili ia te ia ma usiusitai i le loa ma le poloaiga. Amene. E le i galo iā Asa le apoapoai lea. A lea ko nofo foi koe Asa ma koe kau mai fai mai le Tulafono ma le poloaiga. Manatua lau poloaiga lea na fai atu saili i le Atua. A. Fai mai le Tupu, ia tatou faia o ai ma siosio i pa. O le taimi lea o la e filemu. Amene. Taimi lea la ua matua vevela le filemu o le nuu. A. Ae fai mai ia, ia, ia le Tupu, Se manu o ia, o i o tatou lima le laueleele. Le a le uiga? Manu, o lea ia tatou. I te ua toe omai foi nisi attack toe fao le laueleele. A, manu le ia tatou le laueleele. Ae, o le maualuga o le manatu o le Tupu, auā, na latou sailiili i le Alii lo latou Atua. Amene. O le a la le outcome o le mea lea? O le outcome, na faamalosia le nuu i le a? Ona o le maoae o le faatuatua o le Tupu. Le a le mea la ala ai ona o le nuu e fai pe a latou le vaai i le faatuatua lea i le Tupu? E le faia le nuu. Ae fai mai ua, ua faamalosia le nuu i le maoae o le latou vaai i le Tupu, i le faatuatua aemaise le a? Le promise a le Atua ma lana puipuiga, protection. Amene. Ana le, ana le vaai i ai le nuu, e le o e fai. Amene. O le mea muamua lava, Pastor, e ese le manaia o le faalogo. Seek God. Seek God. Saili i le Atua, faalagolago i lana taitaiga. O mea uma ia ia faatino e ai, e asa. Lua, fai mai, rest and peace. Malōlō ma filemu. Ha. O le a le uiga? O lea ua talanoa i le malōlōga foi lele i itu uma o Isaraelu. O luma, o tua, kamakau, le agavale, o luga, o lalo. Amene. O le malōlōga lea. E i ai le taimi e ke, pei ua ke flow foi lele, float foi lele i le ea, a, ua, ua peaceful le mea. A, o le ituaiga mea la lea ua i ai Isaraelu. O le uiga lea o le tala lea. O le, e faailoa mai ai le filemu ma le saolotoga mai i faafitauli o le lalolagi. Aisea? Leaga ua leai ni taua. I itu uma. E oo i nuu ese, ua leai ni taua. Aisea? O le mea lea na fai e Avia. Aua ne i galo o le mea lea na fai e Avia le o se mea laitiiti. Amen. O le mea tele, na matua gase ai lava Ieropoamo e oo iā Isaraelu. Amene. Fefefe ai ma nuu tuaʻoi. Ae tulai mai Asa, selesele Asa. Ah, selesele Asa. O le, o le taitai la lea o le taitai mataala. Ah, taitai mataala. Vai, e ui lava sa i ai le filemu lenei. Ae sa faamalosi lava le tupu i le nuu e fau nuu. Even though there was peace, na faamalosi lava le tupu i le nuu, fau olo. Ah, nuu tu olo. Mo le a? Mo le saogalemu ma le malupuipuia o Iuta. Ae na fai e le nuu, aisea? They like what they saw. A, i le a? I le tupu. E muamua fai e le tupu le mea, o atu lea o tagata fai. Ma le faatuatua o le tupu i le Atua. Ae, o le fuaiupu lea, Pastor, ou te, fa, ou te tuua i ai le upu lea o le taitai mataala. O le taitai e le filemu loa, filemu foi. Ah, e tiga ona filemu le nuu. Peace ma, ma rest. ae mafaufau lava, ae manatu lava i le nuu, i le malu puipuia o le nuu. O le mea la lea lea na fai, fai mai ua fau ia nuu tuolo, a, faalelei le nuu. O mea uma, o le aai, o sa i uta. A lea, aisea? Leaga la e mafaufau i le isi taimi. Ae le o le filemu loa, ia na e filemu ai lava laia, ae le manatunatu. Taimi e lelei ai ma taimi e le lelei ai, Pastor. Manaia le upu lea ua e tuua i le tupu o Iuta ia Asa o le mataala. A le upu lea na ou sau ma au, o le, o le tupu silasila mamao. Ia. O le tupu mataala, o ia o le tupu silasila mamao. Faafefea ona tatou iloa? Amene. A lea na faamatala atu e le susuga faafeagaiga. O lo o i ai le filemu i le nuu. Ae e le i avea lea ma mea na lose focus ai. Amen. Sometimes we drop our guard because everything is going smooth. Ah, e filemu loa ma sologa lelei mea, amata loa ona tau faapeapea tatou. Kuu i lalo le kalikaa. Ia, ua drop le kalikaa. Ia. Ae e le o lea sa i le tagata o Asa. Talafeagai ai la le upu lea o ia o le tagata mataala, o ia foi o le tupu silasila mamao. Amen. A o i ai le filemu, na naunau lava le tagata lenei o Asa e fai ni aai nofo olo Amen. iā Iuta. A o i ai le filemu. Amen. Fai mai, manu o ia i tatou laueleele ia, sa tatou sailiili ai i le Atua. Ae vaai la. Amen. Ae fai mai Iesu, saili mai. Saili ona outou maua lea. Amen. Faafefea ona maua pe a le saili? A le fai mai ia, ia Asa, manu o ia i tatou laueleele ia, sa na tatou saili i le Atua. E le i faigata e le i faigofie le sailiga o, Amen. o faamanuiaga ia. Na saili i tulivae, na saili i le tatalo ma le anapogi, na saili i le toto. A la le fai mai, manu a o tatou maua eleele ia, ona o le a tatou sailiga malo. So, taua ia o le mea o le saili. Amen. Saili malo lea ua maua ai ia, ia lau eleele ia. A o le silasila mamao po o le mataala lea sa ia Asa ea, e ao lava ona faatulai ni aai nofo olo, ni pa, a, ma ni puipui. Aisea? Aua le agai i luma o le Malo. Amen. Aua le manuia lautele ma le filemu ma le saogalemu o le nofoaiga ma le faigamalo. Amen. O le tagata la lea o, o Asa, o se tagata e, e le, e le faatauvaa foi la le silasila a Asa i le taimi foi ona tulai mai. Ae taimi na tulai mai ai sa i ai le filemu, ae sa i ai ma laueleele mafuie sa o le sailiga malo. Sailiga malo. Amen. So o le isi la nga mea fia faamamafaina i i, saili. Saili le Atua. Leaga o le manino i fai mai a, tautino ai i, o le tatou sailiga i le Atua. A tuu i se isi itu, Ua alofaina i tatou e le Atua. Yes. Ua taliaina i tatou e le Atua. Ua silasila alofa mai le Atua i le tatou aioi atu. Ua amanaia, ua afe mai le Atua ma ma amanaia se augani atu. A la lea ua foai mai le Atua ia laueleele ma le filemu mai le Atua. O le filemu la filemu mai le Atua. Ae aua le avea le taimi o le sologa lelei ma taimi tatou te faatamala ai. Ae ia tatou aumaia le mea lea sa ia, sa ia, sa ia Asa, o le taimi o le sologa lelei, e aoina ona tatou agai ai pea, saili ai pea, faamalolosi ai pea, ae aua ne i o tatou faatamala. Amene. Taimi o le sologa lelei, e ao ina tatou mataala ai pea. Amene. Mataala, manaia mm. pule. Mataala, i taimi sologa lelei, ma taimi faaletonu. Amen. Amene. Leaga e le isi tagata faatoa mataala ina ua faaletonu. Ua faaletonu. A o Asa, leai. Filemu, mataala. Amen. Sologa lelei, mataala pea. Saili pea. Augani pea ia Israel. Amen. Se manaia ia o le life lessons e maua mai i e le Tupu Asa. It's, o le uiga, Pastor, o le kau fai atu i le mea lenei. As we grow old, e mo'i o tatou olaga a sa tatou talavou. O lea ou talanoa atu au ia i lau perspective. Sa le tāua mea ia. But as we grow old, o le tāua ia o mea faapea. I mean, taimi o saogalemu, ia ma taimi foi e le saogalemu, e tatau lava ona mataala. Why did it take so long to happen in our lives? Pride. Amen. Ua uma la le taimi lena. Why? Lea ua e malamalama i le Atua. E faamalosi, it's not too late. Po ua e 60, po ua e 70 tausaga o lou soifua, po o le 80, po o le 90, it's not too late. Ua e le chase mai lava tatou e le Atua e ala i Lana Tusi Paia. Amene. O faamalosi uma lava ia e sau mai le Afioga a le Atua. A lea ua tatou naunau i ai, a ua tatou matutua. Amene. Ae aua te popole, it's not too late. Us talking tonight ma faasoa atu, that may be God wants us to do. Ha. Ou te le o mafaufau i lou matua lea ua i ai, a ua ou mafaufau, o le taimi lenei a le Atua. Taimi nei a le Atua. Samoa, it's never too late. Ha. Vaai la i ai i le taimi na filemu ai ia ia Saiuta, ae le i malōlō ia ai, ae le i malōlō le mafaufau o, o le tupu. Lea la ua oo i le fuaiupu e 8, lea ua tatou vaai atu ua tau mai le aofa'i o Agaau la i ai. Why? Something is coming up. Ah, lea ua tau mai le aofa'i o Agaau, lona uiga, o taimi la faalelei lea la oo i ai a. Te i lava ua fai mai o au o Asa, ia, a Saiuta, ia, e 300,000. Ia, o i ia Peniamina, ia e 200,000 ia ma le 80,000. Ia, why are they telling this? Auā foi la la tupu mai la mea, ua uma le filemu. A lea la la tatou vaavaai i mea o le a tupu mai, a, i le fuaiupu e 9 i le 11. Lau susuga. Mea le upu lea na ta talanoa i le mataala. Amene. E ui lava na filemu le nuu, o ia e le o faaletonu foi ia ia le ia tagata taua Ia. a le Malo o Saiuta. Amen. Filemu le nuu, ae e faatuputupulaia tagata tau. Amen. I le Atua, fitafita tau o tagata ea, e tau aua le filemu, aua le manuia. Aua le manuia. Amen. O le Malo o Saiuta. So, e talanoa i le mataala. Mataala, ia. E ui ai na filemu le nuu, leai ni taua. Oi, ae mamalu lava, faamamalu lava le a, le i ai ma le faamalosia o tagata tau o le Malo o Saiuta. A la lea, pei ona ou talanoa atu i taimi, po o le a le filemu i fea, E i ai lava le fili e taumafai e faasalavei. E i ai lava mea faalavelave. O le nofoaiga tagata lea o Asafa mai i itu uma e fa. Ia. Filemu. Amen. Itu uma e fa lona uiga, leai ma se leai ma se siga fealuai foi lea e pei e se paʻo a. Leai se paʻo se gase. Leai se se popole foi lea i se osofaiga. Amen. Filemu. Ae e i ai lava le taimi e faasalavei ai le fili. Ia lea la le tatou vaai, toatele le autau a le tagata. Ia. Ae se i tatou vaai po o le a le isi mea lea o le a sosoo. Po o le mea o le autau a mai e teuteu ai le Malo, po o le mea e i ai se aoga o le autau lea. Amene. Ia, fuaiupu e 9 agai i le 11. 11. Ona omai lea o Sera le Aitiope ma au e afe o afe, ma kariota e 300, e tau ma i latou, na omai foi i Maresa. Ona alu atu lea o Asa e tau ma ia, ma ua latou tofia le tau i le vanu o Sefata i Maresa. Ona valaau atu lea o Asa iā Ieova lona Atua, ua faapea atu, Ieova e, e le se mea faigata iā te oe ona fesoasoani i e toatele, po o i latou ua leai se malosi. Ieova e, lo matou Atua, ia e fesoasoani mai iā te i matou, auā matou te faalagolago iā te oe. Ua matou o atu i lou suafa lava e tau ma lenā toatele. Ieova e, o oe lava lo matou Atua. Aua ne i malomalo mai tagata iā te oe. Amen. Amen. Aua, fai mai, fai mai manaia le mea ngā pastor. Mai o oe, o lo matou Atua. Aua ne i manumalo mai tagata iā te oe. Amen. The hope, o le hope atoa o, o Asa ma le nuu is here, i le Atua. Amene. A lea ua fai mai ai ia, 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 ia Asa. Aua ne i manumalo. Amene. Aua ne i manumalo mai tagata iā te oe. Amene. Leaga lea ua nofo Asa ma tuu lava le mea lea o le a, o ia o le e rely i ai. E rely i ai i le Atua. Lea la ua faafesagai Asa ma le a, ma se faafitauli. E, ae foliga mai le faitau, Pastor. Ae le i alu ese ai le faalagolago o Asa i le Atua. O, o lo o taoto pea i le faalagolago i le a? I le divine help a le Atua. Amene. Amene. Ona o le a? Ona e malamalama Asa, o le manumalo e sau mai le Atua. Victory comes from God. Malamalama lea i Asa. Amene. Na faamuamua e Asa le approve o lona tagata i le Atua. Lea ua tatou oo i le isi vaega lea o le tatou, o le taua o le a? Mo, mo, mo le usitai, obedience. Taua le obedience. Fai mai le Tusi Paia, e fiafia i latou o e savavali i le Tulafono. O le isi vaega ia o vaega e fa ia sa tatou talanoa i le amataga. A, o le Tulafono lea. Auā, aisea la le mea lea ona Auā foi latou te lē faia mea e lelei i le latou vaai. Ia, ia, aleluia. Ha, latou te lē faia mea lelei i le latou vaai. Latou te lē faia foi mea lelei i mata o le lalolagi. Ae kasi a le mea latou te faia ai mea lelei. Ae latou te faia mea lelei i le silafaga ma fofoga o le Atua. Amen. That's how important for us to walk by the law. Amen. Savavali le Tulafono lea. Aisea, fai mai, e fiafia i latou o e savavali i le Tulafono. Ia fai a tatou mea i luma o fofoga o le Atua. Amene. Ae aua ne i faia i luma o mata o le lalolagi. Fai foi lele ia loa faapea, oi talofa e, o si vaega le la, a, lelei ia o si faifeau le la ma si, si auluku la. E le o le mea na e manao ai le Atua, fai i luma fofoga o le Atua. Amene. Leaga e i ai taimi na o oe ai ma le Atua. Amene. E, o le taua la lena o le mea lea, o le savali i le Tulafono. Amene. Walk by the law. Amene. O le fesili, o le a le mea maua ai? O le a le mea maua ai le mea lea? Tasi lava le mea na maua ai Isaraelu, o ia e sa Iuta. O le rest. O le rest. O le malologa. A le malologa lea na tatou talanoa ai i itu uma. O Sasae, o Sisifo, o Toga, o Matu. A, leai se taua. Malologa foi lele e ke moe ae pei la e ke float. No worries in the world. Leaga o le filemu na e mai le Atua. Praise the Lord. Ae o lea ua faailoa mai ai i le mo le taitai. Lea foi ua toe faailoa mai ai i le taitai mataala. Amene. Le taitai lea ua i ai le a, le power o le faatuatua. Amene. Praise the Lord. O lea e faalagolago lava, e ui ina toatele le aukau, a lea e faalagolago ia Asa i le a? I, i, le, i le mea la e fa, i ai lona faamoemoe. He has never changed. Pastor, Ia le Atua malo faasoa i lau susuga. O Asa o le tagata amio lelei, amiotonu, tagata e saili i le Atua, ma usitai i Tulafono. A o lea la ua oo mai le taimi o le suega. Ua oo le taimi e tofotofoina ai le lelei, le amiotonu, le saili malo, ma le usiusitai o le tagata i le Afioga Paia a le Atua. Ae aumai le suega e sau mai le tagata lea o Sera o le Atiope. Amene. Ae sau Atiope, lea ua tatou vaavaai, a e leai e, e le faatauvaa le autaua sa i uta, a Asa. Ae sau i lalo o le fuaiupu e 9, e sau ia Sera le Atiope ma lana autau, e, e 10,000. Lona uiga, e le faitaulia numera o le autaua a Asa, po o Sauta, i le numera lea e omai ma Atiope. E le faitaulia. Amen. O le a la le reaction o le tagata? Amen. Ona o lea ua lutia i Puava. Sa sologa lelei, a o lea ua ua fai totoa le tau, ua fai totoa le faafitauli. O le a la le reaction a tatou? Eseese uma tatou ma tatou reaction pe a tulai mai faafitauli. Amen. Amen. Ae manaia ia o le react lea na react ai le tagata lea o Asa. E atagia mai ai le amio lelei, le amiotonu, o le tagata saili malo, saili le Atua, ma le tagata usiusitai i le Tulafono. Na, na react i le a? Valaau i le Atua. Amen. A o le manaia ia o upu o le tatalo o le tagata lea o Asa. Lea ou te vaavaai atu ai i i. Amene. O lo o sue, o lo o sue le faatuatua o le tagata. Lea foi na taua e le auauna le Atua. Le taitai faatuatua lea i Asa. Lea la ua sue le faatuatua. Tauaga i suega o mea uma. Amene. Sue le faatuatua i lea. I le 300, vaai. O au e afe ma afe o Kariota, ma 300 o i latou. Lea ua sue le faatuatua le tagata lea o Asa. Ae o le a le mea na fai e Asa? Fai mai na, na valaau, na valaau ia ai? E le i valaau i ona taitai po o ona, po o fa, po o a lava nisi, na valaau sao ai i le Atua ma e a? Amen. O le manaia ia o le tautinoga. E le se mea faigata ia te oe lou fesoasoani i le toatele. Ia. A. Po o latou ua leai se malosi, kuʻu a e, e, e asa le Atua, tuʻu a, tuʻu piko i luga. Amen. E leai se mea faigata ia te oe. Amen. A, e le faigata se mea ia te oe, pe toatele pe toaitiiti, e leai se mea faigata ia te oe. Amen. Ae toe tuu e asa i latou i lalo a, fai mai a, o tagata e ua leai se malosi. Ae fai mai le faa-Peretania, Help the powerless. Tagata matuai leai se malosi. O le faatusaina lea, le faatusa e asa i latou. We are the powerless ones. Leai se malosi. Amen. Peiseai o lo o faapea mai ia Asa, o le matou malosi e mai ia te oe. Amen. E leai so matou malosi seiavagana ua e faamalosi mai ia te matou. Amen. Ma o oe o le Atua e le faigata se mea ia te oe. Manaia upu o le tatalo. O upu o le tatalo a le tagata lea. Amen. Ah. Ma le, o lea ua augani lea, manaomia fesoasoani. We all need help. Amen. Sometimes we need help. A o fea na sulu i ai ia Asa i le fesoasoani? Sulu sao e le Atua e ala i le valaau. Amen. Faaeaea le Atua ma faamaualalo i luma o le Atua, e leai so matou malosi. Valaau le Atua i le fesoasoani ma faapea atu, se matou te lago atu ai ia te oe. Amen. Ah. A tatou nofo nofoa foi gale ta te iloa e le, e le stable. E le mafai ona tatou faalagolago ai. Ia. Leaga tatou te iloa e le sefe, e le saogalemu mo tatou. E ui o le taua lea ua faitotoa i uta, ae sa augani pe valaau asa i le Atua e ala i le fesoasoani ma faapea atu, matou te faalagolago atu. Amene. E i ai se taimi ua tatou manaomia ai le fesoasoani ae taumafai e faalagolago i isi tagata. Ae manaia lo tatou faalagolago i le Atua, na aumai lea i le Atua tagata e fesoasoani ia te tatou. Na aumai laia e le Atua, leaga o tala foi God works in mysterious ways. Ia. E eseese auala e fesoasoani mai le Atua i tagata. Galue ai le Atua. A o fea e ao ona tatou agai muamua ai? Valaau le Atua. Pei o le mea lea na fai e Asa. Valaau le Atua. Ma o le manaia ia o le mea lea na e taua, aua ne i malomalo mai tagata ia te oe. Ia te oe. O lea ua faapea atu ia, ua tago atu i se isi gagana, e foliga mai lea ua faapea mai Asa, we are your people. Amen. We represent you. Yeah. O matou e, e, o le ave fua lea o lou suafa. Amen. Ona na pau ia o tagata e talitonu i le Atua. Lea ua faapea atu Asa faamolemole aua ne i manumalo ma tagata ia te oe. Amen. Ona o tagata nei, e atagia ai le Atua. Amene. O tagata nei o lo o feoai ma le suafa o le Atua, e le maua le suafa o le Atua i se isi lava nuu. Amen. Na o ia i tagata ia e talitonu ai. Ah, a o le sailiga, o le sailiga malo. Yes. Ah, o le manaia foi ia pei o le isi lea mea tagata lea, o le saili malo. Ah, lea ua valaau. Manaomia le fesoasoani, matou te faalagolago atu ia te oe. Faamolemole, aua ne i malo mai tagata ia te oe, leaga o matou o ou tagata, o oe o lo matou Atua. A talanoa la ia Saiuta e talanoa i le Atua. A talanoa i le Atua, e talanoa i lona nuu. Tagata Saiuta. Amene. Pei o se vaega manaia lena e lau vaai atu. Amene. Saili malo, saili i le Atua, valaau i le Atua, fesoasoani. Ma lago, faalagolago i le Atua. Poto le tatalo. Ah. Upu o le tatalo e matautia. O le sailiga malo lea o Asa. Praise the Lord. E, Pastor, o la e silafia e le Atua. O la e faalagolago a Asa ia te ia. Ah. Yeah. Ae le i faapea la na nofonofo Asa. E le i nofoai E le i nofoai lava Asa. A la e silafia e le Atua, o la e faalagolago Asa ia te ia. Na action lava e le tupu lea, le faatuatua. Praise God. Lea la ua vaai le nuu lea, lea ua o atu. Lea ua pei ona e saunoa, lea ua test. Fai suega a le tamaloa. Ah. Yeah. Ae, o le tatalo na tatalo ai Asa, e puupuu, e le i umi. Yeah. E le i umi se tatalo. Na le mea la ala i fua ma umi, o kākou e tau fai se mea foi lele. Ia, o le paia o, a. Leai, fai mai Asa. Tau faalagilagi Ioe. ia ma, a. O le tatalo lea na tatalo ai Asa. O le gagana sao lava lea o le faatuatua la e faafofoga mai ai le Atua ia Asa. That's what God wanted to hear. Ah, o le tatalo na Asa. Na tatalo ai, a o le ituaiga tatalo na la e fia faafofoga mai i ai le Atua. Fai mai ia Asa, Lord, help us. Ah, e sao ai Mose ni olu, ia ake e puipuo, ah. Le Atua, ah, e, se vai, e fai mai ia Asa, Lord, help us. We rely on you. That's right. Vai vai e. O lou suafa ua matou o atu ai e tau ma nei tagata e toatele. Lou suafa. O oe lava lo matou Atua, aua ne i manumalo aisea, because we represent your name. Yeah. Praise God. Amene. O makou lea e sui lou suafa. Aisea le mea ua makou e sui lou suafa? Leaga foi o oe lo matou faamoemoe. Praise the Lord. Ha, o oe matou te faalagolago i ai. Aua e leai se isi o makou faamoemoe ua na o oe. Amene. Fai mai laia, aua ne i manumalo le aualii ia, leaga a manumalo le aualii ia ia te oe, ua matou feoti foi ia. That's what it means. O le, o le uiga lena, o lona uiga a manumalo. Ae i ai se mea e manumalo i le Atua? E leai se mea. Praise God. Amen. E leai se mea. Fai mai la ia, fai mai Asa, a tātou o atu, kau le kaua in God's name. E manuia, auā e galulue faatasi mea uma mo lelei o i latou ua favor e le Atua. Praise the Lord. Amene. O le, o le aukū lava lea o le tatou mataupu i lenei afiafi. O le fuaiupu e 12 i le 15, o le tali a le Atua i le tatalo. Hallelujah. Ia, o mea uma lava na e sau ai, ua fasi, ua faatamai le au uma ia. Amene. Aisea? O le mafuaaga o le faamoemoe lea e faamoemoe ai, lea e faalagolago foi i ai, a, o lo latou faatuatua lea. A le manumalo ai, kua finau a Asa fai mai, o makou e represent ina oe. Aua ne i manumalo tagata ia ia te oe. Leaga e leai se isi o matou faamoemoe ua na o oe. Amene. Puupuu ia o le tatalo, a. Ae a? Na tali le Atua. I le fuaiupu 12 fai mai, na tali le Atua i le tatalo a le tagata e saili ia te ia, usitai ia te ia, usitai i le Tulafono, faatuatua ia te ia, faamoemoe ia te ia, vivii ia te ia. Praise the Lord. O le tagata lea ua favor, ua i ai le favor o le Atua. Tagata ua usitai i le Atua, tagata e saili i le Atua, o le tagata e usitai i le Tulafono a le Atua, o le tagata e faatuatua i le Atua, o le tagata ua faamoemoe i le Atua. Samoa, ia e a la taua i lenei afiafi? E galulue mea uma, mea lelei. E a? I le tagata ua favor e le Atua. O le, o le mea moni lava, lea ua intervene le Atua. Praise the Lord. Praise Ua intervene, ua faalavelave le Atua. Lea ua sau le Atua e faalavelave i le vaega ia. Aisea? Aua foi o le tatalo lea na tatalo ai ia ai, ia Asa. E le o se tamai tatalo. O le tatalo lea na fia faafofoga i ai le Atua, lea na sau mai le gutu o le tupu. O le tatalo a le tagata ua leai se mea e faamoemoe i ai na o ia, na o le Atua. Pastor, ua atu lea avanoa manu e le i, ua uma foi ta polokalame. Ah. Ia le alii, malo le faasoa i lau susuga, malo foi le maimoa mai ma le mafuta mai i le tatou uo ma paaga. Fai mai ia Iesu, ole mai ona tou maua lea. Amen. Saili mai ona tou maua lea. Paga lea outou outou le saili mai. A la lea na saili Asa. Saili Asa i le fuaiupu e 11. Yes. Ae tali le Atua i le fuaiupu e 12. Amen. A o le manaia ia o le tali a le Atua, na fasia e le Atua a Tiopu. Amen. Intervene. God intervene. Fasia e le Atua Antiope i luma o Saiuta. Amen. Ae matamata Saiuta ae i le matautia o le vavega lea ua fai e le Atua. Amen. Fasia e le Atua Antiope. Tuli la ia Saiuta Antiope. Ae mea manaia na maua mai na, na maua mai ai le manuia. Yes. Na maua mai ai le vete. Ah. Pei e lua fai e E asa ma Iuta le tala foi gale, we don't go look for trouble, yeah. but we wait for trouble. Pe faapena le mea le leaga na omai ia Atiope, ia Sarah le Atiope, ma Atiope. Ae tali le Atua, fasia i luma, i luma o Saiuta, ae Ae matamata matamata. Saiuta. Matamata nonofo Saiuta e pei o le maota o le tama tauaana. Amen. Ae, ae fai e le Atua le vavega lea. Ae liliu ane foi la ia o, sa, o Saiuta, toe faaumatia i manu tuaoiga ia. E ui lava la ua leva e le i toe tau Saiuta, a ua leva lava fia tau Saiuta. Toe maua mai ai ma isi faamanuiaga i talanoa i le vete. Ia. O le manaia o le lesona lenei, so o se faafitauli, behind the difficulties that we go through, there's a blessing. So o se faafitauli ma so o se faalavelave, o lo o afifi mai ai faamanuiaga a le Atua. Atonu o le vaai e sai uta oka oka, afe ma afe. Ae lilo i manatu, o le faafitauli lea, o lo o taoto ai manuia i tua atu. Maua le vete i i, koe maua ma vete i nuu tuaoi ia na faaumatia e sai uta. Tali le Atua. Amen. God will never fail us. A faapea o e ui se faafitauli, le a se loloto o se mafatiaga o lo o i ai. A faapea na faia e le Atua iā Asa ma Isaraelu ma Saiuta, ona o le saili malo o le tagata le i le Atua. Amene. E mafai foi ona faia e le Atua ia te tatou. God will never fail us. God will come through. God will intervene. Amen. Leaga o le mea lea na manaomia e Asa, fesoasoani mai. Help us. Yeah. Help the powerless. Fesoasoani tagata ua leai se malosi. Matou ni tagata faatauvaa. Ae matou te manaomia le fesoasoani. A lea na tali le Atua. Tali faaaliali le Atua i luma o Saiuta. Amen. Praise the Lord. E ala, na faamanuina ai le suafa o le Atua. Amen. O le faasoa lena i le afiafi lenei ma so'u toe pai atu na e le i avatua le avanoa faauma i le susuga faafeagaiga. Malo, malo. E, o le Atua o le Atua faafofoga tatalo, o le Atua talimanao. Ae pau le mea la e faatali mai le Atua o le tatou valaau atu. Fia faalogo le Atua i lou valaau atu. Fia faalogo le Atua i lou saili atu. Amen. Fia silasila le Atua ua tatou usiusitai i ana poloaiga. Tatou faafiafia i le a? Fiafia e fai le amio lelei ma le amiotonu. Tatou faalagolago i le Atua aua o Ia o le tatou fesoasoani. Ia sao le tagata te faalagolago ai. Ia sao le tatou te faalagolago ai. O ai? O le Atua. A o le Atua ea e fesoasoani. Amen. Faamanuia le Atua i lou finagalo Samoa. Mai ia lenei mataupu e fai ma lesona. O a faafitauli ma mea faigata o lo tatou ui. Lea ua tatou faalogologo. Na uma lona valaau ia ia Asa. Tali faaaliali le Atua i luma o Saiuta. Molimauina foi e nuu ia na faamutiaina. Ia, i tumatiʻea le Atua o Saiuta. O le Atua o le ule pule le mana o le malosi malava. Faamanuia le Atua i lou finagalo i lenei afiafi. Malo, malo lau susuga i le faifeau. Ia, Samoa o le tatou polokalame lea. O lea ua avatu foi se finagalo o le auauna, ia aemaise foi ni lesona taua lea ua aumai, ia e luitauina ai pea i tatou. O le tatou mataupu o le taimi e lelei ai ma le taimi e le lelei ai. O le mataala, pe lelei pe le lelei, ia e iloa le mea e fai. Praise the Lord. Trust i le Atua. Trust lona mana. O le mana o le Atua e fai ai mea uma. Usitai ma faatuatua, auā o ia na te aumaia. Praise God. Everything comes from God. Provision. E faatulai oe e le Atua. E i ai se tulaga e faatulai ai oe e le Atua leaga o ia e sau ai. Pe a e fesili, saili, talitonu, faatuatua, Tulafono. Amen. Ah, Tulafono. Samoa le tatou polokalame lea. E le aoaia e Puaa Tamafaiga, ae o se faamalosi lea mo i tatou, ia fetuunai ai foi o tatou manatu, so outou finagalo, ia aoga foi lenei faamalosi mo oe, mo se taimi o i luma, taimi e osofaia ai i tatou e le tiapolo, aemaise le alii o lenei lalolagi aua o lo o saili. O lo o saili se tasi e faatamai. Ae o le ma tatalo i lenei afiafi Samoa ia aoga lenei polokalame e taitai, e limataitaiina ai foi oe ma lau savaliga i taimi o faafitauli, taimi o faigata, aua e tofu lava le aso ma lona faafitauli. A, tofu foi le aso ma lona faamanuiaga. Ua uma faamanuiaga o nei, tatou sauni foi i nisi faamanuiaga o taeao, ae aua ne i galo, e i ai foi faafitauli o taeao. Ia o le tatou polokalame lea Samoa, ia faamanuia le Atua. Faafetai le tapuai mai, faafetai foi le faatasi mai i le tatou polokalame. Ia o le Aso Gafua foi o le a sau le tatou polokalame mai Ueligitone. Ia a o le Aso Lulu foi, ia toe foi mai ia Aukilani le tatou polokalame. Ia faamanuia le Atua i faiga malologa o lenei afiafi Samoa. A alafai mai foi i le taeao, ia, aena, ia, e viia pea le Atua i Lona lelei pe a finagalo i ai le Atua. A o lenei itula, ia, o le a tatalo le auauna, ia, e faaiu ai le tatou afiafi, ia, ona tatou malolo ai lea. O le a tatou faaiu le tatalo. Faafetai. Matou faafetaia oe Tama i lau upu lau Afioga Paia. Praise God. Faalogologo matou faasoa ma o matou vaavaai i lou lelei ma lou matagofie. Faafetai le Atua. Lou faamaoni ma lou lelei e le mafai ona mavae lea. Faafetai. Oe lava o le Atua e te tali manao e te faafofoga tatalo. Faafetai. O oe o le Atua e te silasila mai i le matou saili. O oe foi le Atua e te finagalo e matou te sailiili atu. Ioe. Ae matou faafetai Tama i lau upu e taumatauina ai ma aoaoina ai matou aua le savaliga o lenei matou faia ma le matou auaunaga ia te oe. Faafetai tele Tama. Tatalo ia e fesoasoani, faamalamalama pea lau upu ma ia luitauina pea i matou e ala i au Afioga Paia, ina ia maua so matou malosi faaleagaga e faataunuuina ai lo matou valaauina Tama. Agalelei oe si o matou atunuu Samoa i e o lo o maimoa mai, ia i ai Tama lau fesoasoani ma lou Agaga Paia e faapena ona apaapa atu ma taumusumusuina ia manatu ma lagona lelei ia te oe i o latou loto. O ai lava se tasi o lo o ui faafitauli, o lo o feagai ma vaega luitau o le olaga, ou te tatalo, fesoasoani. Fesoasoani oe e pei ona e fesoasoani i lau auauna o Asa. Faamanuia oe Tama i e maua nei ma lau auauna nei. Maua pea le upu a le poto ma le upu a le malamalama. Ia aua le talatalanoa ma le faasoa ma le talaina o le tala nei o lou Malo. Faamanuia foi i le susuga i le Faatonu. Ia, i ai sau faamanuiaga i totonu o lona aiga. Faamanuia foi Tama i auauna o lo o matou galulue i lenei misiona o le Global Kingdom, ia i au faamanuiaga. Ou tagatanuu, ia i ai Tama au faamanuiaga i ou tagata. Isaraelu i nuu paia, ia i ai Tama lau puipuiga ma lau fesoasoani. Agalelei tagatanuu i si o matou Malo Samoa, mai lava i taitai seia o tagatanuu, ia i ai Tama lau filemu ma au faamanuiaga. Tino ae silasila i le agaga. Agalelei i tua i le tino Keriso i tua e fia, ia auauna totofi o lo o faapena ona talaina le talalelei o lou Malo, ia i ai Tama lau fesoasoani ma lau taitaiga. Faamanuia oe Tama ia te i matou, faamagalo i matou i matou sese ma matou faaletonu. A maea ona matou faia se galuega, faapea atu, matou lava o auauna taumafai. Tumau ia te oe lau viiga, tumau faamanuiaga ma lau alofa tumau e taumulimuli lea ia te i matou. Viia ai oe Tama e faavavau, e faavavau lava. Amene. Ia, soifua ia Samoa. Soifua ia, manuia, faafetai. God bless. Taunuu tamo'omo'oga i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga. Taunuu tamo'omo'oga i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e. mataisau oi o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.